kamay. Ganyan. Ganyan, ganyan. Oh, tapos ganyan. Wala na. Oh, yan. Ikaw, jump. Jump. Dito lang. Doon ka sa letter A. Left. Right. Left. Ouch. Oh, there. Oh. Left. Move backward. Dito. Oh, kunin mo yan. Move ka sa left. Dito ka sa. Dito lang. Right. Game pause. Kasama nito. Balong Continue. Jump. Stop dito. Jump, stop, jump. Kunin mo yan. Jump, stop. Galing. Jump ka. Jump, jump, stop. Ayan tayo. Magaling na. Oh, diba? Alright. Left. Bala na pala. Down. Galing naman. Sir, Sabi, mahilo na. Nagpa-pose ka. Down. Oh, your hands. Oh, letter T. Baba, sir, baba. Down. Y. Why? Oops. Move ka, move ka, move ka. Sir, dito, dito, move. Move backward. Ayan. Here, here. Yan. Oh, move, move. Punta. Urong ka to. Move backward. Sa likod. Usog ka. Usog. Urong, dito. Usog ka sa likod. Huwag malapit. Ikot ka dito. Ay, urong ka, urong. Down, move ka dito. Hindi ka makita. Yan. Okay, oh, yun na. Right. Left. Kilo. Naka-55 na isa. In fairness, may ako 55 na. Yan to, 77. Hindi kasing kalikot eh. Jump ka, Tan. Nakukuha na po. Oh! Nanabilis. Lapit ka ng baba. O, yan na. Kunin mo yun. Ano? Kunin mo. Ay, hindi siya na gano'n. Stop man. Stop. Bilis. Tapusin mo na. Finish na si Anton. Stop. Dito. Jump. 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 Yeah! Yeah!